prangsi ili tum kat sa hamprang song pen nang letum media bitung tum kan kacuru pilo pini ladak labang so me yalong nang letum kirang pen labang so ni letum prismit kang ni pon long ke nang letum aphan chulolo asin ni letum pini karbeng long angkang pi aphan lam thei si ni kapachini kang tung alam thila pahelo asia ajiu ding klui pen nilitum asong lembong mangbom la pen pinang anadi malong along setame nilitum akachi song pon setame kengkam chior pon bom lo pini le thot setame labang so press meet ke hang nang litum phan nang chop kha pen karbing long kang pi phan biota kapachit tak ji alam thila pahelo ajiu ding klui lo pinang ana por pen lo nilitum forest department nalong voreng angoi ke pek ke chok chia ku thak kachi song pon asi pini li thot sutame la puson hello council la tuma phan mate forest department na tuma phan nang li tum media atheng no pen lam ke jai kang tung bang ke nili tum pinang an akachi song banglo rada tum nang claim pi thapo joine lasi claim lo chisong lo lasi la so teng pen department na tumta responsible chnc ba council na tumta labang so lam sa yogi pen chingwai pon lo lasi labang so ka chingwai pen non illegal appointment na puthak pinang an abang phubang phi klang rok lo nilitum kachini ke cheng bang ke bang pharoi sibak sidoma pu tetame non bang ke ab asuri le ro lasi la so along non ako department atum bani litum kelang ketar lipen ke thek tholong pini rada phan pachini tum bang la hello ladak kang ton nang dia dim alang letum non antami joy joy pen hal officer atum ba middleman atum pen akachirap ke dukok pen jok latum aprang tangka ke chutang tangka ke chu endet pen abang fu bang pi tum phan joy joy si latum pilut bom lo tami nili tum ki pu dama di mangke alang tum phan abang insai pe meka pensi je kilong le ba la aron re illegal appointment chot krei abang fu bang pi tum phan puthot pachi claim long nai pulo lasi labang so putha ka phan ni tum batai lo council long ta le lo lasi nona bangke nili tum abang aphan je jitu nili tumalong alu nang kele abang phubang phetum an ke bang pharoi sira bang tokya ke thong la bang so bang phubang phetum phana bang non la lang le tum ka do ka ve lang le tum ning che pa the long nai ni pulo la bang so long ni tum arjap thip phichiru ri si chi song pilo la si ke bang ji non march mate april achiklo long bang ke alang le tum bang ke ahok peda bang ke non bang ke council atum la pen department atum chelang si illegal appointment ke pitang abang phubang phitum phan an non bang ke anong nam pinai piponang po pubang si nilitum ke pukang tu athe non bang ke alang letum pinang an labang so amen pen non ke chuklem thapa tum ta dulang nilitum mo apor le lu te nilitum abang phubang phemen setame hoji pulo lasi prabjin pen nilitum hoji bon setame non bang ke department atum je kachi claim bom asai la kadu ka ve non bang pharu hini bang pharu ke thom ne aphan non tongsikot ki pija lamdu lasi nilitum ki po bang ke council along ke chari aki the ki ding atum ladak em la pen cm atum arpu en pe mekasi karbiang long along bang ke je forest department chot kali 30 department along ta la puson si illegal appointment abang ke non anta ingtonte la sinili tungi po kachi song du na bang ke la hello je arona tengpen claim pe mikasi karbiang long ariso yang tumbanta ingthur nai setame non ke council la tumpe namat la pen ladak nili tum ke theklong bang ke non kachi song bo madim
a department forest a department along bangke sakuri chot la pukali non ke theklong illegal amat si hala a department along mat si thengpi thengprang pendang lok arlong sangti pendang lok koila non arlong ke lok amen pen setame alang le tumang ke akagos a putro ave pin latum arni chi mit me pin agari jo phirlo alang le tum mek jang je no jang je u klung aduk jang plung karbi anglong along pen kasi illegal te illegal ke claim kasi nili tum ke pu ke jong dun kang plung bangke karbi anglong anpar jong si alang le tum akeme amatha damde pulutang te karbi anglong bangke thang son ta avide ji sampre dang ji lasi labang so forest department along nili tum ki jong thip adim bang ke illegal appointment na thak so dak adim bang ke lang ke cari na ye bang ke karbi anglong along ke karbi anglong jong se cerai komji liputang te dead long ri methang hawar hampat cerai komji pute forest department ta isilo ke thedung a department lo karbi anglong karbi akhei phan ke karbi anglong along ri long pat long le phelang cerai ji liputang te revenue a department long le ahin lapen forest ahin bangke ni litungi pu verlo la tungke related aki cerap do lasi ladak bangke lang pemete illegal ladak la bangso forest a department long bangke sakuri pin ki pinang ji setame amunit lang pen si pinai lasi nili tumke pu bangke ladak ke pangbar pon bangke je karbi anglong long arlo ke do asong do extremist do song trok atuma phan lo ke pache tok la pen hala ex UPDS akedar sa tuma leader atum do pik la pen KNLF KPLT UPLA la song si ladak karbi anglong ang do pik non government pen lo pache tok tang do pik ente la high training ke do tang atum phan ke forest along forest a chokamar long ke pimelo athe forest along mangke ladak kachi song nang ji kachi rai kom nang ji side thengpi thengprang pen dang lok mithang langroi langjeng lapen ladak arlong sangti kaddo kave nona bangke nili tum bangke antum ning oi lak ta mi tami tum pu idet po karbi anglong long non kang hu warat ke ong warat arlong kang hu sangti kang hu koila kang hu arlong ke lok kang hu thengpi kang hu kachi min me pin adi mangke ahok peda ke ong bangke non la song ke claim tang atu arlo ke doa song ke claim pen ke chu claim athai ga vitum si lut pak lo la pulutang de council la tumbang matha pe mikasi mathasi hala la tuma phana bangke defense anat army police anat si la tum phan ke pachu claim dun long nangi polo reservation si claim pi thek nai polo to la an un edelo sitame forest department along ke la tuma phan jok ponang po la tum phan si pe claim nang po athe la tum du ya hoi chini karbi anglong along konat si a border ma Nagaland border po non Meghalaya border po non Sipsargor pen itum karbi anglong a border po non Nagaon pen karbi anglong a border po non Lamding pen karbi anglong a border po non Hojai pen karbi anglong a border po non je song ki claim tangatum latum chini athe latum ta det long ri rai komji pusi hudi si alang letum habit haram alang letum chitim in phat chi pachek lo alang litum ta je karbi anglong ta chingthur nangji karbi anglong ta me hemprek long nangji pu akemang pen jo tame latum phan jong si ala dak pi person te karbi anglong pinang an ake jok wan duji pusini tum theglong lasi sodak penili tum kachuni rikang tung la pen sodak penili tum kapachini kang tung la hello jong si la March ba April la government arona teng pen alang tum lang ledet ba non anta me thang alang le tum phan ke pipon ang thega vedet le putang te la ku anma ke long le tang abang pu bang phi tum thurpak pen si JPCCF office forest office la pen council a theng no bangke alang letum dharna sitame kidui phanchi sik pon bom lo athe alang letum akiduk akisung alam dukok alang tum akilos alam dukok
alang letum ke du ke lak pe me alang letum curam curong pen alak kacong thui pen ajok alang letum pinang anak isung duk lase alang letum mang non kacisong du je fansi alang letum bang rada tum bang ke mathapon lo lase nilitum phanda nang pulo nang letum nang rap nang po nang letum peprang nang po nilitum hanang thonang po nilitum ke dharna sitame ke dolo nilitum ke long nang jarai nitum chi long nang po tangka sitame council son chengwa sinitum phan prabjing pe nang pinang po sakuri sitame tangka kalida leputai sakuri tame nitum prajing pen chi claim long nang po la salang letum ke hoda bangke 2021 June chi klopen mati utang ke 23 anang letang lo la si council atum karbiang long a political leader atum ake theki ding atum je election apolo te along rat pangrum po pharu suri alak arat athengno alang letum chak po nitum hanang pahay non nitum sakuri nang pipo ningkan siang bong nitum suri pho riso yang phan sakuri piji suri trok nitum rada phan sakuri pi ponji lang ponji nitum development claim ponji pu ake chak abangke non abangke chak waret matsi rada tuma bangke ahok hema aning the bibila kai ta medukok lasi council la tum sitame la bangke lang tum a response enangi asabba kalang tum ke chetherak ta dunai rada thengno alang le tum si jairek ke chok che bang phudu le putang te nang le tum aron pe ni tum phanang palinon pu nili tum sitame katsa song pen jitu la so illegal appointment apu thak ni tum top jir pen si pelelo department atum council phan pele tanglo council secretary phan lu tok pemika si pelelo je cm arideng an lasi labang so forest department bang ke cm arideng sido alang le si ki pg ki pp alang le si rada phan ta ke chak bang phulo alang le prabjing pen alang li lam the karbiang long angkang pi phan je la non kitu kisung dat abang phu bang phi tum phan anabang alam chak alam klar lang le pi serak sa ke me pu bang sinili tum hin pen kaning je kang tung lasi pini nilitum labang so alam rui mate nilitum je rada phan la pen council of phan